Je relation o respect kwrwi, jeswk phano hamjakma kwbang tongthu, o relation success ongya ba message phaikha. Ba success ong phano, omo hai wngnai je lama kwcharo, omo kwchai thanai tai agokya. Hinkhe naidi je relation o nwng respect maya, o relation o jeswk phano waisa langma kaisa wngthu, aswk hamjakma wngthu, o hamjakma o future kwrwi. Ta thangdi, ta thangdi. And always choose khaidi, sabo nono hamjak, o borokno choose khaidi. Sabo care khlai, nini kammani bo jeni kosto nango, nini mokolni mwktwi kwlai khebo je kosto nangjago, omo hai borokno choose khaidi life partner hisabe. Because chwng tabok boyfriend, girlfriend tongo, joto life o tam hinai tongthogwino katiwi thanai. But kaijakmani pore reality ekdom alada, responsibility jokhon phaio, tokhon reality belai kabro. And bwrwi rokno specially sai tongo, norok date khe chakri kwrwi bekar rokno khaio. Kaijago hinkhe chakri gwnang rutugo kaijaknai hinkhe. Tamni himale future secure. Chakri gwnang ta rutukdi, borok kaham si rutukdi. Chakri gwnang le ang jeswk nukha ta, bwrwi mangnwi najak mangsi ta chini borok rokni bisingo. To chakri khlainai borok masano nukha. Bihik bini para o tongo, tai kaisa jaga khe bara nawi tei masa bwrwi kaijagwi tongkha. Yang second bihikni loge bo bwsa tongo, first bihikni to bwsa mangnwi tongo no tongo. Hinkhe chakri gwnang rok yang, yang, yang chakri tongo, permanent chakri. Hinkhe bwrwi rok bo, sikla rok bo ang just saimani ya yar. Kaisa bwrwi bwsa gwnang chwla. Nini nwng aswk de lubo kwlai kha je nwng tai masa bwrwini life nosto khaina bagwi nwng o bwrwi bwsa gwnang chwlano hamjak mano. Ang bwrwi rokni o thing no bujiya. Bahai khe nini mentally nwng prepare khaiman je ang omo hai chwla bai sukhi ongnai hinwi. Je already tai masa bwrwi nawi bwsa ongjak. Bo ki nono kuno din sukhi tin manai? Nwng boni rangni lube kaijago. Are boni first bihik si bini priority. Bini first bihik si jotto mannai. Second bihik mungsa manya. O chwla thike bo kichu manya. Hai bodnam, bodnam, kaisa no thwknai kopalo. Dukho kaisa no thwknai. Waisa wuisu khe ang omo hai kok bo samani khwnao. Ani puila bihik no to ang hamjakya. Are nwng hamjakya khe nini bwsa mangnwi maktham bai khe wngkha ba? Ang ani o tai masa sikli bwrwi no si hamjago, chajago. Are sikli bwrwi rokni bokhorok kwrwi de. Rang nwng je khe phano khaimano ya, rang kosto khaidi, samung tangdi, rang automatic wngwi thango to. Chakri gwnang rokni bo aswk sukni jibon ya. O bui wansuk eri bai chakri khlai tongo boni tamo. Gada hai khe samung ma tango chakri khainai rok bo gada hai khe. O kok kaisa muito narwkdi. Kunu samung sukher ya. Samung mane no kosto, samung khainai mane no kosto, omo chakri gwnang wngthu, bekar wngthu. Jotono samung khai ma chao. Koi free te ma chaya, khoksa rang keu free te manya. Jotono mehnat khaio. Ta kotor kotor YouTuber naidi. Borok bo mehnat khaio. O mayo, ang kisa kisa video khaina si ani bwswk songkho ghonta bajiwi thango. Ar boro boro YouTubers, Facebookers, borok bwswk mehnat khaina. Kaisa kaisa topic sanani bagwi, kaisa kaisa kok sanani bagwi khe mehnat tongo. Hwnkhe ang bwrwi rokno omono sanani naio. Keuni songsar ta swbaidi. Second bihik tani wngnani muchung norok ha. Chaklini ki obab tongo diba Tiprasani bisingo. Borok kaham si rutukdi, bwrwi buya jat rutukdi, nono ador khainai, jotno khainai jat rutukdi, chakri gwnang thangwi naidi, chuwak khurmang, chuwak khurmang bwrwi bunai mang. Borok care khaiya, nwng masa thangkhe tai masa phainai, borok sio bwrwi rok omo hai. Hinkhe yar chini level no tai kisa high khaina nango ble, specially ang bwrwi rokno sai tongo. Chakri gwnango ta rwphredi, borok kaham o si naidi. Je nono in future kaijakma pore bo, bwsa wngma pore bo, buglak, toglak, nini mood swings no bujinai, nini periods wngkha hinkhe nini bagwi twi tum khlai rwphainai, omo hai chwla si rutukdi. Je nini pain no bujinai, nini ma phano insult khlai glak, omo hai borok si rutukdi. Chakri gwnangni bisingo bo tongo na omo hai borok, omo hai borok no naitukdi. Hinkhe nijini standard, nijini level no tai kisa bari rwdi ta. Kaisa bwrwi wngwi tai kaisa bwrwini songsar swbaiyani swkang wansukdi. Hinkhe tinini bagwi aswkno. Next time teibo kwtal topic tei norokni bwskango phaianw. Bye bye.